מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף לג עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע ניין שורות דף לב עמוד ב'. איז געשטאנען די משנה הביאו לו את התמיד. מען קומט דא אנהייבן די עבודת היום, די הייליגע טאג יום הכיפורים, מען טוט די ערשטע עבודה דעם קרבן תמיד. איז הביאו לו את התמיד, מען ברענגט צום כהן גדול דעם קרבן תמיד, קרצו. ער גייט יעצט און ער מאכט א קורצע סארט שחיטה, קרצו. היות ער דארף דאך מאכן די גאנצע עבודת היום, און אין א מינוט דארף ער גיין דא מקבל זיין דעם בלוט, איז פאר דעם קרצו, א צווייטער ענדיגט צו די שחיטה, אבער אין די מין טיים לויפט ער אריבער און ער גייט דא מקבל זיין דעם בלוט. פארוואס ווייל ער דארף מאכן די גאנצע עבודת היום. איז אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי קרצו? קענסט מיר מסביר זיין די ווארט קרצו פון ווי קומט דאס? וואס מיינט דאס? אמר עולא זאגט עולא, לישנא דקטלא היא, ס'מיינט הרג'נען. אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, מאי קרא, ווי זעה איך עפעס אזא סארט לשון? זעה איך נאך ערגעץ דעם זעלבן ווארט אז ס'מיינט טאקע הרג'נען? זאגט ער יא, ווייל אין פסוק שטייט, עגלה יפהפיה מצרים קרץ מצפון באה. א נבואה וואס מ'רעדט דא אויף מצרים. איז די גמרא פרעגט איין מינוט, איך זעה טאקע דעם ווארט קרץ, קרץ, קרצו, די זעלבע זאך, געוואלדיג, אבער וואס מיינט עס למעשה? אויף דעם זאגט די גמרא מאי משמע, ענטפערט די גמרא כדמתרגם רב יוסף, רב יוסף האט אזוי געענטפערט, רב יוסף האט אזוי מתרגם געווען, עס איז אינטערעסאנט צו באמערקן, רב יוסף איז דאך געווען א מענטש וואס איז געווען בלינד, איז ער קענען לערנען תרגום, צו קענען לערנען תורה שבכתב האט ער נישט געקענט, ווייל לערנען אויסווענדיג טאר מען נישט. וואס ער האט געטון איז, ער איז געגאנגען לערנען תרגום יונתן בן עוזיאל. דורך דעם וואס האט ער געקענט דעם גאנצן תרגום, automatically האט ער זיך דערמאנט אין די פסוקים אויך, האט ער געקענט לערנען אזוי און געדענקען די פסוקים. איז פאר דעם איז ער געווארן דער עקספערט ווען ס'איז געקומען צו תרגום. איז פאר דעם זאגט די גמרא כדמתרגם רב יוסף, ווי רב יוסף פלעגט אייביג טייטשן, ווי ער פלעגט איבערזאגן פונעם תרגום יונתן בן עוזיאל. וואס איז טייטש? מלכא יהיר הוה מצרים, מצרים איז געווען א שיינע מלכות, אבער עממין קטולין מצפונא יתין עלה. אבער ס'וועט קומען א פאלק פון צפון, בבל וועט קומען אויף מצרים, און זיי וועלן אויסהרג'נען מצרים. זעה איך דא דעם ווארט קרץ מיינט טאקע אויסהרג'נען, איז דאס די זעלבע זאך ביי אונז, קרצו, דער כהן גדול גייט און ער הרג'עט די בהמה, ער מאכט דעם שחיטה פון דעם קרבן תמיד. פרעגט די גמרא יעצט בכמה, ווען ער שניידט דא אדורך, וויפיל דארף ער אדורך שניידן? אמר עולא זאגט עולא, ברוב שניים, רוב פון דעם שניים, דאס הייסט פונעם קנה און פונעם ושט, דארף ער אדורך שניידן רוב פון ביידע סימנים. וכן אמר רבי יוחנן, אזוי זאגט אויך רבי יוחנן, ברוב שניים, רוב פון די צוויי סימנים, דאס דארף ער אדורך שניידן, און מיט דעם בעצם האט ער שוין א כשר'ע שחיטה. זאגט די גמרא ואף ריש לקיש סבר ברוב שניים, און אויך ריש לקיש, ער האלט אויכעט אז רוב שניים, דאס איז בסדר, מיט דעם האב איך יעצט א כשר'ע שחיטה. פארוואס דאמר ריש לקיש, ריש לקיש האט געזאגט, און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, ריש לקיש גייט אויף א משנה אין מסכת חולין פרק ב' משנה א', די משנה זאגט אונז אזוי, השוחט אחד בעוף ושניים בבהמה, איינער וואס גייט צו א עוף און ער שניידט אדורך א סימן, אדער ביי א בהמה שניידט ער דורך ביידע סימנים, שחיטתו כשרה, האט א כשר'ע שחיטה. זאגט אונז די משנה ווייטער, ורובו של אחד, כמוהו, א חלק, רוב פון א סימן, דאס איז אויכעט, דאס איז די זעלבע זאך דאס הייסט אויך אדורכגעגאנגען די גאנצע שחיטה. דאס הייסט בעצם אז איך האב א האלבע נישט א האלבע, איך האב רוב פון א סימן אדורכגעשניטן, רובו של אחד, כמוהו, דאס הייסט אזוי ווי דו האסט אדורכגעשניטן דעם גאנצן סימן. יעצט לאמיר גיין צו סוף פון דער משנה. די משנה ענדיגט צו און די משנה זאגט, רוב אחד בעוף, ורוב שניים בבהמה, שחיטתו כשרה. אז ביי איין סימן ביי א עוף גייסטו אדורך דעם רוב, אדער צוויי סימנים ביי א בהמה גייסטו אדורך דעם רוב, שחיטתו כשרה. און לכאורה, דאס איז ממש די זעלבע דין וואס מ'האט געזאגט אין אנהייב פון די משנה, ורובו של אחד, כמוהו. so וועגן דעם זאגט ריש לקיש איין מינוט, וואס טוט זיך דא? דאמר ריש לקיש, וכי מאחר ששנינו רובו של אחד כמוהו, אונז האבן דאך שוין געלערנט אין די רישא אז רובו של אחד איז כמוהו, אויב אזוי למה שנינו רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה, פארוואס דארף די משנה ענדיגן די סיפא? זאלסטו וויסן, רוב פון איינס ביי א פייגל, רוב פון צוויי ביי א בהמה, שחיטתו כשרה. יא, די דין האסטו מיר געזאגט א מינוט צוריק, דאס האסטו מיר געזאגט ורובו של אחד כמוהו. נאר וואס לפי ששנינו, וויבאלד אונז האבן דאך געלערנט, אונזערע משנה דא, יומא דף ל"א עמוד ב', הביאו לו את התמיד, מען האט געברענגט דעם קרבן תמיד צום כהן גדול, קרצו, ער האט געמאכט זיין שחיטה, ער האט געהארגעט דעם בהמה, ומירק אחר שחיטה על ידו, אבער א צווייטער געקומען, ער האט איבערגענומען דעם שחיטה האט עס צוגעענדיגט, וקיבל את הדם, אין די מין טיים געווען געגאנגען דער כהן גדול ער האט מקבל געווען דעם בלוט, וזרקו ער האט עס געשפריצט אויפן מזבח. יעצט יכול וואלט איך געהאט א צד צו זאגן לא מירק יהא פסול. כ'וואלט דא געהאט א צד צו זאגן, די משנה זאגט אונז זייער קלאר, דו קענסט טאקע מאכן רוב סימנים, דאס איז פיין, אבער דו מוזט האבן א צווייטער וואס גייט דא ענדיגן, אזוי ווי דו זעסט דא אין אונזערע משנה, די כהן גדול האט טאקע געמאכט דעם שחיטה כרצוי, ער איז נאר דורך געגאנגען רוב סימנים, אבער א צווייטער האט עס צוגעענדיגט. און פאר דעם זאגט די משנה, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, ווען איך זאג דיר נאר ורובו של אחד כמוהו, וואלסטו פארשטאנען, יא יא, מיט א צווייטן צוענדיגן. פאר דעם זאגט מיר די משנה ניין, זאלסטו וויסן, רוב אחד בעוף, ורוב שניים בבהמה, שחיטתו כשרה. אפילו דעמאלס אנע דעם איז עס אויך okay, אפילו דו האסט נישט קיין צווייטער וואס ענדיגט צו. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס טאקע אמת? וואלסטו געהאט אזא צד צו זאגן אז אזוי ווי איך זעה דא ביים כהן גדול אז א צווייטער ענדיגט, נאר אזוי איז עס א כשר'ע שחיטה, און פאר דעם ורובו של אחד כמוהו דאס אליינס וואלט נישט געווען גענוג, וואלסטו טאקע געהאט אזא הוה אמינא? יכול לא מירק יהא פסול? וואלסטו טאקע געמיינט אז טאמער א צווייטער ענדיגט נישט, איז דאס נישט קיין כשר'ע שחיטה? פארוואס קען עס נישט זיין? ווייל אם כן הוה ליה עבודה באחר, ותנן, כל עבודת יום הכיפורים אינן כשרות אלא בו. וויאזוי וואלסטו געהאט בכלל אזא הוה אמינא צו זאגן? מיר ווייסן דאך יום כיפור מוז דאך זיין די גאנצע עבודה נאר דורכן כהן גדול. איז אויב זאגסטו די כהן גדול מוז האבן א צווייטער וואס ענדיגט די שחיטה טאקע, אויב אזוי קומט דאך אויס די שחיטה וואס איך האב דא געמאכט, איך כהן גדול איז גארנישט ווערט, ווייל נאר דורך יענעם איז עס טאקע געווארן א כשר'ע שחיטה. אבער מיר ווייסן דאך יום כיפור, די גאנצע עבודה אלעס מוז ווערן געמאכט דורכן כהן גדול. און אויב אזוי קען נישט זיין אז די כהן גדול מוז זיך פארלאזן אויף א צווייטן, ווייל אנע יענעם איז די שחיטה וואס איך האב געטון גארנישט. אבער דאס קען דאך נישט זיין. אלא מאי מוז דאך זיין, דאס איז קלאר, די שחיטה וואס די כהן גדול האט געמאכט, די כרצוי, דאס אליינס איז מיר שוין גענוג, דאס כשר'ט שוין די גאנצע שחיטה, שחיטתו כשרה. וואס יענער טוט, דאס קען מען שמועסן. אבער עס איז זיכער נישטא קיין הוה אמינא צו זאגן אז איך מוז זיך פארלאזן אויף יענעם, נאר דורך יענעם ווערט מיין שחיטה כשרה. ווייל אויב אזוי פשט איז איך האב נישט גע'שחט'ן, איך, נישט איך כהן גדול האט גע'שחט'ן די בהמה, נאר יענער האט עס גע'שחט'ן. אבער מיר ווייסן דאך יום כיפור מוז דער כהן גדול אלעס טון. איז פארדעם דאס וואלט קיינמאל נישט געווען קיין הוה אמינא. און אויב אזוי, פרעג איך דיר צוריק וואס איז פשט דא אין די משנה? די משנה זאגט אונז צוויי מאל די זעלבע זאך, ורובו של אחד כמוהו, און דו ענדיגסט צו נאכאמאל רוב אחד בעוף, ורוב שניים בבהמה, שחיטתו כשרה. וואס איז די דאפעלטע לשון דא? נאר ווייטער איז ריש לקיש מסביר, הכי קאמר, איך וועל דיר מסביר זיין וואס מיין צד דא איז געווען. יכול יהא פסול מדרבנן. איך וואלט פארשטאנען, די אנהייב פון די משנה ורובו של אחד כמוהו, דאס רעדט זיך ביי חולין. איך גיי דא שעכטן א בהמה פאר זיך אליינס פריוואט, איך וויל האבן פלייש. אויף דעם זאלסטו וויסן דא א דין, ווען דו מאכסט א שחיטה, רוב פון די סימנים דאס איז מיר גענוג. אבער ווען עס קומט צו קדשים וואלט איך געהאט א צד צו זאגן ניין, איך דארף האבן די געהעריגע שחיטה. פארוואס דארף איך האבן א געהעריגע שחיטה? ווייל יכול יהא פסול מדרבנן. ווייל איך וואלט געהאט א צד צו זאגן אז רבנן זענען געקומען זאגן ביי קדשים די גאנצע idea פון שחיטה איז נישט דווקא די שחיטה, ס'איז דאך צו האבן דעם בלוט צו קענען גיין שפעטער שפריצן אויפן מזבח. אויב אזוי בעצם, די גאנצע שחיטה איז דא צו serve ן פארן בלוט, אויב אזוי מאך זיכער דו שניידסט ריכטיג אדורך, ס'זאל ארויסקומען די געהעריגע בלוט. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, די היתר וואס די משנה זאגט מיר ורובו של אחד כמוהו, דאס איז נאר פאר דרבנן, דאס איז נאר פאר חולין שחיטה. אבער פאר קדשים, מדרבנן, איז דא א איסור, און מען קען נישט זיך פארלאזן אויף דעם אויף דעם קליינער אויף דעם דריי פערטל שחיטה, דאס אליינס איז נישט גענוג. לכך שנינו, פאר דעם זאגט אונז די משנה ניין זאלסטו וויסן, דאס איז נישט אמת. רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה. זאלסטו וויסן אפילו ביי קדשים, רוב אחד בעוף, אז דו גייסט אדורך דעם רוב איין סימן ביי א פייגל, אדער ורוב שניים בבהמה, שחיטתו כשרה, דיין שחיטה איז א כשר'ע שחיטה, אפילו ביי קדשים. איז נישטא קיין דין דרבנן אז איך מוז עס יעצט גיין צוענדיגן כדי עס זאל ארויסקומען אסאך בלוט. ס'איז נישט דא אזא זאך. עס קומט אויס די משנה די אנהייב רעדט פון חולין, ורובו של אחד כמוהו ביי חולין, און אפילו ביי קדשים, רוב אחד בעוף, ורוב שניים בבהמה, שחיטתו כשרה. אויף דעם פרעגט די גמרא וכי מאחר דאפילו פסולא דרבנן ליכא, אז דו זאגסט מיר יעצט אפילו דרבנן איז אויך נישט דא, און פארקערט לכתחילה קען איך גיין מיט פשוט א רוב סימן, דאס איז מיר אליינס גענוג. אויב אזוי טאקע למה לי למירק? פארוואס טאקע גייט א צווייטער און ענדיגט צו די שחיטה? ס'פעלט דאך נישט אויס, ס'איז נישט קיין דרבנן, ס'איז נישט קיין חיוב, ס'איז גארנישט, אויב אזוי טאקע למה לי למרק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מצוה למרק, ס'איז א מצוה ארויסצונעמען דעם בלוט, ס'איז א מצוה דאס צו טון, ברענג איך א צווייטן און יענער זאל עס טון, א סעפערט מצוה, אבער אלס שחיטה? ניין ניין ניין, די שחיטה איז כשר די מינוט וואס דו ביסט אדורכגעגאנגען רוב סימנים. און מוז איך האבן א צווייטע? ניין איך מוז נישט האבן קיין צווייטע, אבער למצוה האב איך דאס געטון, און פאר דעם זאגט מיר די משנה טאקע, די כהן גדול ער קרצו, און א צווייטן, יענער ענדיגט צו, אבער דאס איז נאר למצוה. זאגט די גמרא ווייטער, אביי מסדר מערכה משמיה דגמרא ואליבא דאבא שאול. אביי קומט דא און ער גייט אונז מאכן א ליסט וויאזוי האט אויסגעזען די טאג טעגליכע עבודה אין בית המקדש. איך וויל דיר געבן א ליסט זאלסט פארשטיין אביסל א בילד וואס האט זיך געטון דארטן, און דאס איז על פי די חכמים ווי זיי האבן דאס מסביר געווען אין בית מדרש, ואליבא דאבא שאול, און כפי שיטת אבא שאול. און די גמרא גייט עס מסביר זיין, זאגט ער אזוי, די ערשטע זאך איז געווען מערכה גדולה, די ערשטע איז געווען די גרויסע מערכה, דאס הייסט ווי מיר ווייסן אויפן מזבח איז געווען דארטן עטליכע פייערס, ס'איז געווען דארטן די מערכה גדולה, וואס דאס האב איך גענוצט צו גיין פארברענען די קרבנות אויף דעם. איז זאגט מיר אביי, דאס איז געווען די ערשטע זאך וואס איך האב צוגעגרייט, איך האב געברענגט די העלצער, איך האב געברענגט דעם פייער, איך האב געדארפט צוגרייטן די גאנצע מערכה. און תוספות רעדט שוין איין מינוט, לכאורה מיר ווייסן ס'דא אנדערע זאכן תרומת הדשן, ווי די תרומת הדשן? תוס' זאגט פון דעם האט מען נישט גערעדט, ווייל עטליכע מאל האט מען געמאכט תרומת הדשן אסאך פריער, און פאר דעם די הפסק געווען צו לאנג אינצווישן, פאר דעם דא רעדט מען נישט, מען הייבט נישט אן דארטן, מען הייבט אן פון די סדר היום, זאגט ער די ערשטע זאך וואס מען האט מסדר געווען איז געווען די גרויסע מערכה. און דאס איז געווען קודמת למערכה שניה של קטורת. לעבן דעם איז געווען נאך א קלענערע מערכה, וואס דאס האט מען גענוצט צו האבן קוילן פארן קטורת, די קטורת האט מען דאך אינעווייניג געמאכט אויפן היכל אויפן קליינעם מזבח, האב איך געדארפט האבן קוילן, האב איך דארטן געהאט נאך א מערכה, האב איך פארברענט דארטן די העלצער, און דורך דעם האב איך געהאט די קוילן צו גיין מאכן דעם קטורת. און זאגט ער ווייטער, מערכה שניה של קטורת קודמת לסידור שני גזירי עצים. נאכדעם וואס די מערכה שניה איז אויך שוין געווארן געמאכט, האב איך גענומען די שני גזירי עצים, די צוויי בלאקס פון העלצער, בין צוריק געגאנגען צום מערכה גדולה, און איך האב דאס דארטן ארויף געלייגט. זאגט ער ווייטער, וסידור שני גזירי עצים, קודם לדישון מזבח הפנימי. די נעקסטע זאך איז געווען, מען גייט אריין אינעווייניג אין היכל, מען גייט צום מזבח הפנימי, און מען דארף עס אויסרייניגן. מען האט דאך געמאכט דארטן צוויי מאל דעם קטורת, איז דארף מען עס אויסרייניגן. דאס איז געווען די נעקסטע ארבעט. ווייטער גייט ער, ודישון מזבח הפנימי קודם להטבת חמש נרות. שפעטער איז מען צוגעגאנגען צו די מנורה, און מען רייניגט אויס די מנורה. ווי מען האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, די מנורה האט נישט אויסגערייניגט אלע זיבן לעכט אויפאמאל, נאר מען האט אויסגערייניגט ערשט די ערשטע פינף, שפעטער איז מען געגאנגען והטבת חמש נרות קודם לדם התמיד. איז מען געגאנגען צום דם התמיד, דאס הייסט מען האט גע'שחט'ן דעם קרבן תמיד, מען האט געהאט די קבלה, די הולכה, די זריקה, מען האט יעצט מסדר געווען דעם קרבן תמיד. די נעקסטע זאך איז געווען ודם התמיד קודם להטבת שתי הנרות, גיי איך צוריק אריין אינעווייניג אין היכל, די צוויי איבערגעבליבענע לעכט גיי איך יעצט אויסרייניגן, און דאס איז כפי שיטת אבא שאול וואס ער האט געהאלטן, די הפסק וואס איך לייג אריין אינמיטן איז מיטן מאכן דעם קרבן תמיד. די נעקסטע זאך איז געווען והטבת שתי הנרות קודם לקטורת, נאכדעם גייט מען אריין אינעווייניג און מען גייט דא מאכן דעם קטורת, איז די אלע בילדער וואס מען זעט דא מיטן כהן גדול מיינט נישט דווקא די כהן גדול, נאר פשוט ווענדט זיך וואס איז געווען דארטן, אז די כהן גדול אוודאי וויל עס מאכן, געזונטהייט קען עס מאכן, אבער פון נארמאלע טאג איז דאס געווען על פי גורל, מען האט עס אויסגעגעבן און איינער האט געקענט מאכן דעם קטורת. און ווייטער זאגט די וקטורת קודם לאיברים, שפעטער גייט מען פארברענט די איברים אויפן מזבח, והאיברים למנחה, א חלק פונעם קרבן תמיד איז דאך געווען א מנחה, האט מען דאס מקריב געווען, און מנחה לחביתין, דערנאך האט מען מקריב געווען די מנחת חביתין, וואס דאס איז בעצם א קרבן פונעם כהן גדול, נאר ער האט עס נישט געדארפט אליינס מקריב זיין, יעדער איינס קען מקריב זיין, דאס איז געקומען דערנאך, וחביתין לנסכין, און דערנאך א חלק פונעם קרבן תמיד האט מען דאך געדארפט לייגן וויין אויפן מזבח, איז דאס געווען די נעקסטע זאך. זאגט יעצט ווייטער פאר שבת, דאס ביז יעצט איז געווען א נארמאלע וואכענדיגע טאג, אז ס'איז געווען אויף א שבת, ונסכין למוספין, גייט מען יעצט מקריב זיין דעם קרבן מוסף, און מוספין לבזיכין, און שבת האט מען דאך אויך אויסגעטוישט די לחם הפנים, האט מען אראפגענומען די בזיכין וואס איז אינעווייניג געווען די לבונה און מ'האט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח, איז דאס יעצט געווען די צייט ווען מ'האט ארויפגעלייגט די לבונה אויפן מזבח. און דערנאך. ובזיכין לתמיד של בין הערביים, דערנאך איז געקומען די תמיד של בין הערביים, וואס דאס איז געווען די לעצטע עבודה פונעם טאג. ווי ווייסטו אז דאס איז געווען די לעצטע זאך פונעם טאג? זאגט ער שנאמר ווייל אין פסוק שטייט והקטיר עליה חלבי השלמים. וואס הייסט די עליה? זאג איך דיר אזוי, עליה השלם כל הקרבנות כולן. עליה מיינט אויפן קרבן תמיד של שחר, אויף אים זאלסטו אויפפאקן אלע קרבנות. דאס הייסט, איך האב אונטן דעם קרבן תמיד של שחר, איך לייג ארויף עליה אלע קרבנות, און שפעטער ענדיגסטו צו מיטן לעצטן קרבן פון תמיד של בין הערביים, און דערנאך איז שוין נישט דא נאך א קרבן, דאס איז די לעצטע קרבן פונעם טאג, עליה, אויפן קרבן תמיד של שחר, השלם כל הקרבנות כולן, אויף דעם קענסטו אויפפאקן אלע קרבנות, שפעטער ווען דו האסט געענדיגט מיט דעם, קומט די תמיד של בין הערביים, און דערנאך קענסטו נישט ברענגען נאך קרבנות. זאגט די גמרא ווייטער, אמר מר, האט מען פריער געזאגט, מערכה גדולה קודמת למערכה שניה של קטורת. די מערכה גדולה וואס מען דארט פארברענט אלע קרבנות, דאס איז געווען די, דאס האט מען צוגעגרייט פאר מען האט צוגעגרייט די קלענער מערכה, וואס דאס האט מען גענוצט שפעטער פאר די קטורת. אויף דעם פרעגט ער מנלן, פון וואו ווייסטו אז דאס איז געווען די סדר? אויף דעם זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט, איך וועל דיר ברענגען א פסוק, אין פסוק שטייט, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה, זאגט ער אזוי, זו מערכה גדולה, די פסוק ביז אהער רעדט פון די מערכה גדולה, און ווייטער, ואש המזבח תוקד בו, זו מערכה שניה של קטורת. זאגט ער אזוי, דו קוקסט אין פסוק, זאגט די פסוק אונז צוויי מאל בעצם א מערכה, מען רעדט פון מוקדה מיינט א מערכה, עפעס א פייער דארטן, און תוקד איז אויך איינע פון די מערכות. און די שאלה איז וואס איז די סדר דא פונעם פסוק? זאגט ער אזוי, קוק אין פסוק שטייט דארטן על המזבח כל הלילה עד הבוקר. וועלכע מערכה האב איך געקענט נוצן א גאנצע נאכט? וועלכע מערכה איז געווען דארטן זאכן א גאנצע נאכט? דאס איז דאך נאר די גרויסע מערכה, וואס דורכן נאכט האב איך נאך געקענט פארברענען די קרבנות וואס איז נישט געווארן פארברענט דורכן טאג. איז פארדעם ווען די תורה זאגט מיר על מוקדה, מיינט דאס די גרויסע מערכה, און שפעטער ווען די תורה זאגט מיר סוף פסוק ואש המזבח תוקד בו, רעדט מען פון די קליינע מערכה. זעה איך דא די סדר הפסוקים, ערשט די גרויסע, און שפעטער די קליינע מערכה. איז פארדעם די זעלבע זאך ביי אונז אויכעט, ווען איך קום צו צוגרייטן די מערכה, גיי ערשט צום גרויסע, האסט געענדיגט מיט די גרויסע, דעמאלטס גיי אריבער צו די קליינע. און אויף דעם פרעגט די גמרא ניין, ואיפוך אנא, ווער זאגט כ'דארף גיין מיטן סדר וואס די פסוק דערמאנט? קען זיין די פריער מ'האט עס צוגעגרייט איז געווען די אנדערע סדר, ערשט האט מען צוגעגרייט די קלענערע פאר די קטורת, און שפעטער די גרויסע. ווייל די פסוק זאגט מיר ערשט די גרויסע שפעטער די קליינע, מיינט נאכנישט אז איך דארף מסדר זיין אזוי. אויף דעם זאגט ער ניין מסתברא מערכה גדולה עדיפא, ס'מער מסתבר די גרויסע ווייל דאס איז חשוב'ער, שכן כפרתו מרובה. דארטן קען איך דאך פארברענען אזוי סאך קרבנות, א חטאת, א שלמים, א עולה, א אשם, א תודה, אלעס קען ארויפגיין אויפן גרויסן מזבח. די מזבח הפנימי, דאס הייסט די קליינע מערכה וואס גייט בעצם נאר פאר די מזבח הפנימי, איין זאך קענט ארויפלייגן דארט דעם קטורת. איז פארדעם אז איך האב דא צוויי זאכן צוצוגרייטן, מערכה גדולה וואס קומט בעצם פאר אלעס, שפעטער נאך א קלענערע מערכה וואס קומט נאר פארן קטורת, איז מסתבר מער איך דארף צוגרייטן די גרויסע פארן קליינע. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין וואס עפעס פארקערט, אדרבה, מערכה שניה עדיפא, שכן מכניסין ממנה לפנים, ס'האט דאך עפעס א גאר חשיבות, ווייל דארטן גייט עס אריין לפנים. די מערכה פון דערויסן די גרויסע מערכה, פארשטייסט ס'פארנעמט מער קרבנות, אבער למעשה אלעס בלייבט אינדרויסן. דא נעם איך פון די מערכה קטנה פון די צווייטע מערכה און איך ברענג עס אריין אינעם היכל אינעווייניג צו מאכן דעם קטורת. אויב אזוי האט עס א גרעסערע חשיבות, מאך דאס ערשט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אפילו הכי כפרתו מרובה עדיפא, די פאקט אז איך קען מאכן מער קרבנות, דאס האט א גרעסערע חשיבות ווי די פאקט אז איך קען עס ארייננעמען אינעווייניג. פאר דעם ווען דו קומסט צוגרייטן מערכות, ערשט זיי מסדר די גרויסע מערכה, און שפעטער וועסטו אריבערגיין צו די קליינע מערכה. ואיבעית אימא, דו ווילסט זאל איך געבן נאך א תירוץ פארוואס מ'האט געמאכט דעם סדר? פשוט, אי לא משכחת עצים למערכה שניה, מי לא מעייל ממערכה גדולה? לאמיר דיר פרעגן, שטעל דיר פאר עס איז נישט דא קיין מערכה שניה, עפעס איז געשען, מערכה שניה היינט נישט דא, גיי איך נישט מאכן קיין קטורת? אוודאי גיי איך יא מאכן די קטורת. ווי גיי איך נעמען גחלים? פון די גרויסע מערכה. איז זעסטו בעצם אין די גרויסע מערכה, דאס איז אויך פארן היכל אינעווייניג, ס'קען אויך זיין טעכניש אז איך גיי נעמען פון דארטן צום קטורת וואס גייט אריין אינעווייניג. אויב אזוי האט עס דאך א דאפלטע חשיבות. ערשטנס ס'פארנעמט אסאך מער קרבנות, און דאס קען אריינגיין אויכעט. אויב אזוי פרעגסט מיר וועלכע זאל איך צוגרייטן ערשט, אוודאי ערשט זאל איך צוגרייטן די מערכה גדולה, דערנאך וועל איך צוגיין צו די מערכה שניה די מערכה קטנה, וואס דאס איז נאר פארן קטורת. זאגט די גמרא ווייטער מערכה שניה של קטורת קודמת לסידור שני גזירי עצים, די מערכה קטנה קומט פאר צו ארויפלייגן די בלאקס אויפן מזבח. אויף דעם פרעגט ער מנלן, פון וואנעט ווייסטו דאס? ווי ווייסטו אז דאס קומט ערשט? אפשר לייג ערשט ארויף די שני גזירי עצים און דערנאך גיי אריבער צום מערכה קטנה. זאגט ער דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר. דארט ווי איך לערן ארויס דעם פסוק וואס די תורה זאגט מיר לייג ארויף די עצים, לייג ארויף די שני גזירי עצים, זאגט מיר די תורה וביער עליה, דו לייג ארויף. וואס הייסט דו? ולא על חברתה, דו לייג עס אויפן גרויסן מערכה נישט אויפן קליינעם, נישט אויפן חברתה. מכלל דאיתא לחברתה, זעה איך אז בעצם כ'האב שוין צוויי צוגעגרייטע מערכות, און די תורה זאגט מיר, עליה, אויפן גרויסע זאלסטו עס מאכן, אבער נישט אויפן חברתה. דאס הייסט די חברתה די צווייטע מערכה מוז שוין זיין גרייט, דערנאך גיי איך צוריק צום גרויסן און איך לייג ארויף דארטן די שני גזירי עצים. אויף דעם פרעגט די גמרא והאי עליה מיבעי ליה לגופיה. איין מינוט ווער זאגט דיך? איך דארף דאך וויסן בכלל אז איך דארף עס ארויפלייגן אויפן גרויסן מזבח, און אויכעט אז איך מוז עס ארויפלייגן אויפן פייער נישט סתם ערגעץ אויפן זייטן. ווי ווייסטו אויב אזוי בכלל אז עליה וועסטו זאגן נישט פאר די חברתה ניין איך דארף עס האבן פאר זיך. אויף דעם זאגט די גמרא ניין תרי עליה כתיבי, אין פסוק שטייט צוויי מאל עליה, און אויב אזוי איינס נוצט פאר דעם איינס נוצט פאר דעם ביסטו okay. און די ראשונים רעדן שוין דא, מ'זעט דאך אין פסוק למעשה דריי מאל עליה, איז די ראשונים רעדן צו ס'גייט אויפן צווייטן עליה, צו ס'גייט אויפן דריטן עליה, דאס רעדן שוין די ראשונים. זאגט די גמרא ווייטער סידור שני גזירי עצים קודם לדישון מזבח הפנימי, איך בין לייג ערשט ארויף די צוויי בלאקס, שפעטער גיי איך אינעווייניג צום מזבח הפנימי און איך גיי אים אויסרייניגן. זאגט ער אזוי, אף על גב דהכא כתיב בבוקר בבוקר, והכא כתיב בבוקר בבוקר. לכאורה דו קוקסט אן ביידע עבודות, ביי ביידע שטייט בבוקר בבוקר. ביי די ביי די שני גזירי עצים שטייט בבוקר בבוקר, און שפעטער והקטיר עליו אהרן קטורת סמים בבוקר בבוקר שטייט דאך אויך דארטן די ווערטער בבוקר בבוקר. איז ווייטער ווי ווייסטו וואס קומט ערשט? זאגט ער אפילו הכי מכשיר עדיף, די גזירי עצים וואס דאס מאכט עס יעצט גרייט, דאס קומט ערשט, פארדעם מאך איך דאס ערשט. אויף דעם פרעגט די גמרא מיט מכשיר, וואס הייסט די זאך וואס איז צוגרייטן, דאס קומט ערשט. וואס וואס מיינסטו דא צו זאגן מכשיר מאי ניהו, וואס איז דא א מכשיר? זאגט די גמרא די שני גזירי עצים. פרעגט איין מינוט, דו זאגסט מיר די שני גזירי עצים קומט דא צוצוגרייטן, ווי קומט עס דא צוצוגרייטן? והא אמר שני גזירי עצים למערכה גדולה אזלי? איז ווי גרייט מען דא צו די שני גזירי עצים גרייט מען צו, פארדעם דארף איך דאך עס ערשט מאכן דערנאך דארף איך מאכן דעם צוגרייטן דעם מזבח הפנימי? וואס איז די שייכות דא? אמר רבי ירמיה שם עצים, יא די געדאנק די נאמען עצים, פארדעם ערשט מאך איך אלעס וואס האט צוטון מיט העלצער, און שפעטער גיי איך צוגיין און איך גיי ארויפלייגן און איך גיי צוגרייטן און אויסרייניגן די מזבח הפנימי. וואס הייסט העלצער דאך א זאך וואס איך דארף האבן פאר מזבח הפנימי, יא גראדע נישט די בלאקס אבער העלצער די שם די געדאנק דארף איך האבן, פארדעם ענדיג מיט די העלצער, לייג ארויף די שני גזירי עצים און שפעטער גיי אויסרייניגן די מזבח הפנימי, ווייל די העלצער דארפסט דאך האבן שפעטער כדי צו נוצן די מזבח הפנימי. רבינא אמר זאגט איך וועל דיר געבן א צווייטן תירוץ אינגאנצן, הואיל והתחיל במערכה גומר, פשוט'ן תירוץ. דו האסט אנגעהויבן מיט די מערכה, ענדיג. גיין אויסרייניגן די מזבח איז א פרישע עבודה אינגאנצן האט בכלל נישט קיין שייכות צום מזבח אינדרויסן. איז פארדעם ערשט האסטו מסדר געווען די גרויסע מערכה, שפעטער די צווייטע מערכה, שפעטער ביסטו צוריק געגאנגען געלייגט אויף די שני גזירי עצים, יעצט האסטו געענדיגט אינגאנצן מיט די מזבח, און יעצט גיי מיט א פרישע עבודה גיי מאכן דעם מזבח הפנימי גיי עס אויסרייניגן. רב אשי אמר רב אשי זאגט, איך גיי יא צום תירוץ אלס מכשיר, נאר אי לא משכחת עצים למערכה שניה, מי לא מעייל ממערכה גדולה. דאס איז אלעס א חלק צוצוגרייטן פאר'ן קטורת, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, ווייל למעשה אז איך האב נישט קיין האלץ פון די מערכה שניה, על איך דאך נעמען פון די גרויסע מערכה, איז דאס אלעס א חלק די הכנה צו גיין שפעטער קענען מאכן די קטורת. אויב אזוי, ערשט מאך איך די הכנות, און שפעטער גיי איך צו אויסרייניגן די מזבח, וואס דאס קומט טאקע שפעטער, נאכדעם וואס איך האב שוין געמאכט די אלע הכנות.